Hadiisi fo ra nangu fo a ne, adamayzey da i ga jingar, i ma si alhaali kulu te kaŋ ga hima almalay. Hadiisi hinka nooya. Nga se no i ne, sonkomyaŋo din da boro go ga tahiya, ma si te mate kaŋ hansi ga sonkom cine, zama hansi ga sonkomyaŋ fo dumi te, ma si te yaadin. Boro hina almala fo no a noodin. Ma si ni kambey daaru ganda mo, danga mate kaŋ muusu beeri yaŋ da i go ga kani, i ga kambey daaru, i ga cey daaru ganda cine. Ni di, ni hima muusu beeri no a noodin, da hay fooyaŋ, da mariyaŋ. Da ni go ga koy ganda, ma si sambu mate kaŋ yo ga sambu cine. Kulu, iri ga fun gallo ra ga ye kawye. Iri ma ne kawya yo baraaji yo se, mate no yo wo ga sambu nda? Iri ya, Irkoy diya ne iri ma si sambu danga mate kaŋ yo ga sambu cine. Yo wo mate no a ga sambu nda? Yo sinda kala ce jine hinka nda ce banda hinka. Da a go ga koy ganda, ce bandey no ga jine ganda wala ce jiney? Irkoy diya ne iri ma si te yo wano cine. Kulu, kawye bora ga ne iri se, yo wo da a go ga sambu, ce jiney no ga koy ganda. Da ce jiney din koy ganda, day banda mo ma kokor ga ka. Yaadin no a ga sambu nda. Wala manti yaadin no? I ne yaadin no. To, kulu sohõ Irkoy diya ne iri ma si te yo sambuyaŋo din mo. To, kulu ma haggoy ma si koy ga miila hala yo ce jine hinka ga ti boro mo ni kambe jine hinka la. Adamayze wo sinda ce taaci, ce hinka no a se. Yo ce jine hinka, nga ga ti boro mo ni ce jine hinka. Yo kangay kaŋ go jine, nga ga ti boro mo ni kangay. Ni kambey wo sinda ciiti, zama ni kambey wo, ni manti ce taaci koy. Sohõ yaadin ga boro mo sambuyaŋo, nga day ga ti ni ma gurfu ni kangay boŋ. Mate kaŋ yo ga sambu no-ya. Yaadin ga hadiisi wo-din wo do, wiiza, da ni go ga koy ganda, ni kambey no hima ga jin ga laabo di, za ni kangay mana to. Za ni kambey mana to. Amma i ne Wahil, sahaaba fo kaŋ se i ne Wahil ne, boro ga ni kangay jinandi, boro ma ni kangay jinandi ganda, nga sambu Irkoy diya ga kaŋ nga mo sinda taali. To, nga se no ni ga di boro fooyaŋ, da i go ga koy sujudu, i ga jin ga naŋ kangay ma to ganda, day kambey ma kokor ga ka. Amma Imam Malik wo, a mana sambu kala hadiisi jina. Koyne, nga no gonda hadiisi hinkante. Kaŋ boro ma si sambu mate kaŋ yo ga sambu, boro ma si ni boŋ himandi almalizey jingar ra. Hadiisi hinka no, a kulu Imam Malik wo ne, mustahabbu bumbo no, da ni go ga koy ganda ma naŋ ni kambey ma jin jina. Amma tunyaŋ ga, ma naŋ kangay wo ma jin ga laabo taŋ. Waati din ga, ta Fatiha, borey ma say, Irkoy ma araŋ beerandi. Boro fo hã hala zanka kayna kaŋ mana te baaligi, hala a ga hin ga te laadan, wala a si hin ga te laadan. Zanka kayna kaŋ mana te baaligi, da a ca, a caayaŋo ga boori, zama caayaŋ a mana te kala sunna no. Zanka kayna kaŋ mana te baaligi, a ma borey naafilandi danga meehawo naafila, a ga halal, zama naafila no, manti farilla no. Zanka kayna kaŋ mana te baaligi, a ma borey jingarandi safi nda witiri care banda, a ga halal, amma a si borey jingarandi farilla. Boro fo hã ne, boro kaŋ bu ga di ga ize wayboro hinza naŋ, da alboro taaci da kurɲe, mate no i tubo go da? I tubo nga ga ti, kurɲe, nga wo si du kala arzaka wane farsimi hinka, afo da ize si no. Kulu sohõ ize go no, kulu kurɲo si du kala arzaka farsimi taaci afo, wo kaŋ cindi i ma fay ize alborey da wayborey se, alboro fo kulu ma du wayboro hinka ba. Naam, iri ga kay ne, iri ga no Seeko ma Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray iri se, iri saabu mo waraŋ se gumo, gumo, gumo. Iri ga ŋwaaray Irkoy ma araŋ beerandi kaŋ araŋ hin suuru ga ka ga goro ne heure, heure, heure yaŋ. Irkoy day ma araŋ bana. Iri ga tabbatandi mo, iri ga yadda mo Irkoy Diya hadiisa ga kaŋ a ne, boro kulu mana ka alsilaamataray margey wo do kaŋ i ga ne Irkoy ne, Irkoy Diya ne, kala bora ma ye fu yaafante, zunubi kulu si a ga. Naam. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Boro fo hã, a ne, boro kaŋ na zakka ka 10000 cine, a ga ba nga ma zakka no boro fo se. Kulu bora kaŋ se a ga ba nga ma zakka no, a ga a hã 4000 cine. Hala a ga halal a ma ne a se, ay ga ni hã 4000, 10000 ne kaŋ ay ga ba ga ni no, a ma 4000 ka, a ma no iddo, a ga te wala a si te? Naam, garaw kooni kaŋ i ga hã garaw, a go boro hakko ra kaŋ go Alkur'aano ra, Suuratu Tawba ra, aaya 60, Irkoy bumbo no na zakka fay, boro filaana se no i ga a no, da boro filaana, da boro filaana, da boro filaana, kala boro hakku. To, kulu boro hakko din, boro kaŋ na garaw sambu, a mana du haŋ kaŋ ga bana go i ra. Naam, a ga halal ni ma ni zakka no boro se kaŋ ni ga hã garaw, amma ni ga 10000 daŋ kamba ra no kap, ma ne wo-ne sargay no. A ma kabu, a ma ne zakka gonda nga alhaku fo kaŋ boro kulu kaŋ kambe ra i na daŋ, a ga tilas a ma gaara ni se. Irkoy ma albarka daŋ wo kaŋ cindi i ga, ma fondo kookaro, Irkoy ma ta ni sarga. Da a na wo-din ci ga ban, waati din ga ni ma ne, to, ni di, i ga ni hã garaw, ay bumbo ga ni hã garaw. Za ni zakka wo wane ce taya ra, m'ay bana ay garawo. A ma foobu kaŋ ga 4000 hã, a ma no ni se, ma ta ga daŋ ni ziiba ra. Wo-ne nga ga ti halalo, taali fo kulu si a ra. I hanna no-ya. Borey din kabu iri se. Zakka borey. Ay ne zakka borey da i ga ni kabu iri se sohõ, wala hala a te day? Naam, a go i ra alfukaaru, a go i ra boro kaŋ bumbo a na garaw sambu kaŋ boŋ iri salaŋ wo. A go i ra fi sabilillahi, borey kaŋ yaŋ go Irkoy fonda ra ga dira, kaŋ ngey wo, i go ga dira day no ga soobay ga wangu Irkoy subhanahu wa taala se. Wangu kayey din hunkuna alsilaamey kaŋ yaŋ ga faham da Kuraano, i ne ngey da ga ti liimamey kaŋ ga jingarandi, i si bana, da alfagey kaŋ ga waazu. A go i ra fondayze kaŋ hindoona bana, ba ngey kwaara arzakante no. A go i ra boro kaŋ ga ba nga ma burcin, i m'a no zakka a ma burcin. A go i ra goyteero bumbo kaŋ ga koy ga zakka ta ga kande ga fay alfukaarey se, nga bumbo i m'a no, wala bora kaŋ ga ni ga ga hantum ga laasaabu. A go i ra koyne mu'allafat qulubuhum, nga ga ti hakkanta, nga ga ti boro kaŋ a si jingar. Amma da ni go ga bisa, da a di karji go ni fonda ga, a ga a ka ni se. Da ni go ga bisa, kulu a ga gande, a ga kambe gaaru ga ni fo, mate kaŋ cafarey ga boro beerandi ga fo. Kulu ngey beerandiyaŋo ra a ga ni beerandi ga fo. Da a izey ne ngey ma gaaru ni se, kulu a ga ne, wa haggoy da bora din, boro hanno no. To, da ni di a ga araŋ beerandi, amma cafari no. Kulu han fo da ni ka zakka, ma ne, wo-ne, iri alsilaamataray fonda no ne, iri ma boro no da kaŋ go iri jarga. Kulu i ga a no zakka, a ma du ga bine ga furo alsilaamataray ra se. Wo se i ne mu'allafat qulubuhum. Borey wo no i hima ga no zakka. Alhamdulillah. Ihinkanta kaŋ i go ga hã, nga no hala zanka kayna kaŋ Ta Fatiha, borey ma say, Irkoy ma araŋ beerandi. Boro fo hã hala zanka kayna kaŋ mana te baaligi, hala a ga hin ga te laadan, wala a si hin ga te laadan. Zanka kayna kaŋ mana te baaligi, da a ca, a cayaŋo ga boori, zama cayaŋ a mana te kala sunna no. Zanka kayna kaŋ mana te baaligi, a ma borey naafilandi danga meehawo naafila, a ga halal, zama naafila no, manti farilla no. Zanka kayna kaŋ mana te baaligi, a ma borey jingarandi safi nda witiri care banda, a ga halal, amma a si borey jingarandi farilla. Boro fo hã ne, boro kaŋ bu ga di ga ize wayboro hinza naŋ, da alboro taaci nda kurɲe, mate no i tubo go da? I tubo nga ga ti, kurɲe, nga wo si du kala arzaka wane.